Ilog dyan? Kulay fit! Silawan? Kulay fit! Kulay fit! Nag-float siya. Kulay orange! Monkey! Wow! Swim! Halika, uy. Halika. Swim, Banks! Go! Anak! Anak ka! Go, Banks! Uy, ay, di ako. Ano ko yung tail ba? Uy. Wow! Uy. Luis! Swim! Hindi ka lang tao isa ka float. Kami. Nato sa ren! Wang! Isu! Hi, Banks! Di na pala sa kabalo ko. Doon ding water. Pit. Nakita niyo mo. Turn around, Dobby. Look at mommy. Wow! Come here. Come here. Swim here. Come. Come. Swim. Dito kayo wala. Come here. Hala, kabalo na siya. Forward, mami. Come here. Come here. Mami. Video nga. Come. Mami, ta. Let's go. Go ta mami ta. Mommy's here. Oh, turn around. Go ta mami ta. Ta dito do. Go ta mami ah. Mami ah. Tired na siya dito. Wow! Very good. Wow. Nice. Are you swimming? Jump. Yeah? Sige, jump. Sige, jump. Isa. Wait lang. Ready? Here. Oh, bali siya di. Wing ka. Get set, go! Nagwiwis ka? Wala man. Sige. Go! Go! Jump! Padool siya gamay. Lie down. Ready? Lie down. Nagwiwit ka? Nagwiwis. Go na, jump. Ready, get set, jump!